došli na pres konferenciju uoči sutrašnje utakmice Lokomotive i Hajduka. Odigravanje je u 18 sati na stadionu u Kranjčevićevoj, a više o samoj utakmici će naš trener, gospodin Mario Tokić, a nakon njega i Lokos Ivan Šumić. Dobar dan svima, još jednom. Pa, očekuje nas jedna, po meni, dosta teška utakmica, jer Hajduk ima puno bolju ekipu nego što ti rezultati pokazuju i sigurno da ima tu nekoliko razloga zašto su tako, ali mi se prije svega koncentriramo na nas i s obzirom da ovo proljeće dosta dobro izgledamo kao momčad, osim tih 30 minuta u Puli prvih, mi smo u jednom dosta dobrom stanju i znači koncentrirani smo isključivo, kao ponavljam, na nas i jednostavno mislimo da imamo dosta kvaliteta i da možemo sutra odigrati jednu dobru utakmicu protiv Hajduka. Pa kao što je trener rekao, očekuje nas teška utakmica, ali mi smo koncentrirani na sebe, radili smo dobro ovaj tjedan i po meni je najbitnije da uđemo dobro u utakmicu, koncentrirano, agresivno, jer mislim da ne bi trebali imati problema nikakvih. Analizirali smo ih ovaj tjedan, odigrali su odličnu utakmicu protiv Rijeke, ali isto ovisi i o nama, i nas se nešto pita, tako da kako mi uđemo koncentrirano od prve minute ne bi trebali imati nikakvih problema. Mario, niste dugo dali gol Hajduku? Pa točno, nismo. Danas sam dobio tu informaciju, da nismo dugo dali gol. U ovom mom mandatu, znači 90 minuta. Pa gledajte, meni neki moji prijatelji, naročito stariji treneri i neki bivši treneri moji, često mi govore da možda ja premalo tražim alibi nekakav, s obzirom da nemamo pravog napadača u ekipi. Ja neću ni ovu utakmicu tražiti alibi, znači ja imam tu ekipu koju imam i ponosan sam na njih, čast mi je što sam trener te ekipe i neću nikada kukati da mi fali, ne znam, ovo, fali mi ono, fali mi ovako, fali onako. Znači to me ne zanima. Ali mislim da ono što meni daje vjeru, to je, kao što ponavljam, znači dobro izgledamo, znači od utakmice, od tog drugog poluvremena sa Istrom, naročito Osijek, u Rijeci smo dobro izgledali, protiv Intera smo jedne ekipe koja je namučila i Rijeku i Dinamo smo jako dobro izgledali svi, u stvari od te 15. minute, znači 75 minuta i to mi daje vjeru da ova ekipa može iznenaditi Hajduk sutra. Što se tiče tog gola, meni je najbitnije da stvaramo šanse. Znači mi smo svaku utakmicu imali nekoliko 100% šansi, nažalost nismo iskoristili, ali doći će i to i ja ne želim tražiti nikakav alibi što nemamo napadača. Imamo mi dovoljno tih ofanzivnih vezni, neko od njih će isto sutra igrati u špici i mislim da ćemo i Hajduku stvoriti par šansi, nadam se da će nam malo i sreća se okrenuti, osmijehnuti, ali prije svega mislim da je dobro što ulazimo u šanse, a doći će taj gol. Kako ti se čini Karilov Hajduk? Pa oni mi izgledaju dosta dobro. Znači dosta dobro, igraju malo drugačije nego svi ostali. U biti mi malo igramo drugačije nego ostali, ali oni znači igraju ta 4 u sredini u nekakvom rombu. Jako su nezgodni kada uđu u nekakav polupresing po sredini terena. Znači u tom centralnom dijelu su stvarno moćni i čak su se uspjeli i Rijeci nametnuti, što nije možda nikome uspjelo. Mi smo jedan dobar dio utakmice parirali Rijeci kroz sredinu, ali znamo svi da je ta Rijekina sredina sve njima što donosi, Hajduk im se nametnuo. Imaju naprijed Futača koji je fenomenalan igrač, sad tek vidimo, znači kad se spremio da je to stvarno
top igrač i da on može još više i on će nam sutra biti glavna prijetnja. Imaju par mladih isto, Hamza mi se sviđa. Znači, po meni jedna ekipa koja, kao što sam rekao, puno više vrijedi nego što imaju trenutno rezultat, ali kao što je Šunjić rekao, analizirali smo ih. Mislim da smo spremni odgovoriti na tu njihovu igru sa 4 vezna, pa imamo nekakav recept, nadam se da ćete ga sutra vidjeti. Ko fali veliko? Koji je greška? Pa Antunović je jučer dobio udarac, prekjučer dobio udarac, on vjerovatno neće konkurirati. Doležal se oporavio, imamo Radonjić i Karačić, ovi koji su već duže ozlijeđeni, a ostali svi konkuriraju. Ivane, kako se ti snašao zadnji 2-3, ti si kapitan već bio? Da. Pa, Kako si sad u Lokomotivi, sad imaš? odlično je, stabilizirao sam se, tako da sve pohvale, to dobro se osjećam, dobro radim, najbitnije da biš sam ozljede, nakon ovog što sam imao sa palcem problema, to je za mene, tako da sam da nema ozljeda i sve pet. Igraš ovu svoju poziciju što najviše? Da, definitivni veznik. Tu se najbolje osjećam, to je moja pozicija. Trener kaže ta vezna linija Hajduka da uspjela nadigrati Rijekinu, šta niko nije uspio napraviti. Ste vi dovoljno kvalitetni da... Pa dobro, mi smo tamo isto na Rujevici prvo polovreme igrali dosta dobro u toj vezi. Zatvorili smo Mišića i Gradarića, samo što su oni to radili cijelu utakmicu, tako da njih je 4 u sredini, bit će gusto, bit će borba, ali mi ćemo tražiti preko blokova svoje šanse, a isto morat ćemo se nametnuti u sredini, tako da nismo ništa bolji od nas. Očekajte možda dođu neki navijači da vas malo pobode. Pa naravno očekujemo lijepo Da ne vrijeme. ispadne da ste kao u gostima. Pa da, ali dobro. Lijepo je vrijeme, naravno da očekujemo da dođu što većem broju navijači. Uvijek je lijepo igrati pred punim tribinama nego pred praznim. I pred dobrom atmosferom. Mario, koliko će to biti tebi problem za pripremu momčadi, budući da će Hajduk imati veliku potporu s tribine? Pa mislim da nam neće to biti problem, jer mi smo ekipa koja je navikla igrati bez svoje publike. Imamo tih par stotina koji su stvarno vjerni i njima zahvaljujem na potpori. A to što će sad Hajduk imati, kako najavljuju, veći broj pripadnika Torcide, mislim da je to samo dodatni motiv mojim igračima i da su oni još već par puta pokazali da mogu igrati pred gostujućom publikom i u stvari publikom protivnika i tako da to samo po meni smo mi već dovoljno zreli da nam to ne bude nikakav uteg nego samo motiv više. Jesi razgovarao sa igračima da ne bude opet, ako bude gol, da ne bude proslava pred istočnom tribinom ovoga? Pa, realno, znači mi smo tu sa tim golom na Rujevici platili nekakvu školu. Nažalost na svojoj koži, ali ne bi imao ništa protiv opet sutra da mi zabijemo gol, pa da igrači odluče kako će proslaviti. Dobro, cilj još uvijek to je da peto mjesto do kraja da probate napast. Pa sigurno, znači kao što sam rekao, znači atmosfera nam je stvarno dobra. Vidi se iz utakmice u utakmicu, stvari iz minute u minutu, ta nekakva naša igra koju pokušavamo sa dosta presinga, sa dosta dobivenih duela. Iz tog razloga je Šunjić tu jer sam htio da ga pohvalim. Biti, ima ih par igrača koji bi zaslužili tu pohvalu, a on je jedan od igrača koji daje to našoj igri i mislim da nakon što sam analizirao zadnje 2-3 naše utakmice, da smo naročito u Zaprešiću nakon 6-7 sekundi vraćali loptu u svoj posjed. Mislim da je to stvarno
jedan visoki nivo i zato mislim da sutra isto nema razloga da odigramo ponovno jednu dobru, pravu mušku utakmicu i bez obzira na naše neiskustvo i veliku razliku u godinama da nametnemo naš stil. Nam odgovara kao treneru da je kapetan zadnje vezni. To je nam bitno. Da, u svakom U slučaju. nekom slučaju možda idealno da imate tako. Idealna je možda ta nekakva pozicija stopera zadnjeg veznog, ali ja od prvog dana pokušavam i mislim da sam to uspio, da u ekipi imam 2-3 kapetana, bez obzira ko nosi traku. Znači, da ne može samo jedan igrač pričati na terenu, znači moraju bar 2-3 i mislim da sam to uspio. I s te strane nema nikakvog problema, čak i da mi je golman kapetan, ali jer bi Šumić svakako i sa tom trakom i bez trake bio jedan od vođa na terenu. Malo se pričalo, evo sad se spomenuo vratara, malo se pričalo o Adrianu Šemperu, kako si zadovoljan ti s njegovim? Pa mislim da je u svakom slučaju dobra stvar da se malo priča o njemu, jer mi smo stvarno, kao što ponavljam se malo previše, ali stabilizirali smo znači tu igru u fazi obrane igramo dosta dobro, znači ne znam, onda je utakmicu protiv Istre nije imao skoro ni jednu intervenciju, utakmica sad protiv Zaprešića ni jednu intervenciju, znači 2 utakmice u gostima, a on skoro bez intervencije, znači to je sigurno dobra stvar i pozitivna stvar u ovoj cijeloj priči, ali i to što je imao je stvarno reagirao dosta dobro i u svakom slučaju sam zadovoljan s njim. Je to sve? Ajmo već u pola